Shalom Mamang dan Inang, selamat hari Minggu bagi kita semua, warga gereja yang kami kasihi, dari kategori sekolah minggu, remaja, Nakoso Tulung, Ama, Ina, dan Laksia. Di sini saya Pendeta Damina Lumban Siantar, Presiden HKBP Distrik 3 Humbang, bersama dengan teman-teman saya di sini datang ke hadapan Bapak dan Ibu untuk menyampaikan yang besar kami dari HKBP Distrik 3 Humbang. HKBP Distrik Humbang yang sudah berusia 113 tahun. Tapi sampai saat ini kami belum memiliki kantor distrik yang memadai. Dan kami juga membutuhkan bahwa di distrik itu sebenarnya sudah harus dibangun rumah dari pelayan yang melayani di tingkat distrik. Untuk itulah kami datang ke hadapan Bapak dan Ibu, warga jemaat, para halado, dan para donatur yang kami harapkan bisa membantu kami seturut dengan jiwa daripada firman Tuhan bertolong-tolongan untuk menanggung bebanmu. Keyakinan ini mendorong kami untuk datang ke hadapan Bapak dan Ibu semuanya. HKBP Distrik 3 Humbang telah memutuskan bahwa kami tahun 2024 ini akan merenovasi kantor HKBP Distrik 3 Humbang dan pembangunan rumah dinas itu berbiaya 3.552.118.399 rupiah. Di proposal sebenarnya sudah kami cantumkan nomor rekening dan QRIS sudah ada di sana Bapak dan Ibu. Jika berkenan boleh membantu kami, dan itulah tujuan kami datang ke sini sekaligus membawa hasil UMKM dari dua distrik yang kami bawa di sini, dari distrik 3 Humbang juga dari distrik Samosir. Maka dengan bantuan untuk perjalanan kami atau kunjungan kami saat ini akan meyakinkan kami bahwa tahun ini kantor itu akan jadi. Demikian harapan kami buat kita semua. Kiranya melalui gereja ini, niat besar ini boleh jadi tahun 2024 ini. Atas bantuan dan pertolongan Bapak dan Ibu, kami ucapkan banyak terima kasih.
Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Shalom Mamang dan Inang, selamat hari Minggu bagi kita semua, warga gereja yang kami kasihi, dari kategori sekolah minggu, remaja, Nakoso Bulung, Ama, Ina, dan Laksia. Di sini saya Pendeta Damina Lumban Siantar, Presiden HKBP Distrik 3 Humbang, bersama dengan teman-teman saya di sini, datang ke hadapan Bapak dan Ibu untuk menyampaikan yang besar kami dari HKBP Distrik 3 Humbang. HKBP Distrik Humbang yang sudah berusia 113 tahun. Tapi sampai saat ini kami belum memiliki kantor distrik yang memadai. Dan kami juga membutuhkan bahwa di distrik itu sebenarnya sudah harus dibangun rumah dari pelayan yang melayani di tingkat distrik. Untuk itulah kami datang ke hadapan Bapak dan Ibu, warga jemaat, para halado, dan para donatur yang kami harapkan bisa membantu kami seturut dengan jiwa daripada firman Tuhan bertolong-tolongan untuk menanggung bebanmu. Keyakinan ini mendorong kami untuk datang ke hadapan Bapak dan Ibu semuanya. HKBP Distrik 3 Humbang telah memutuskan bahwa kami tahun ini, tahun 2024 ini akan merenovasi kantor HKBP Distrik 3 Humbang dan pembangunan rumah dinas itu berbiaya 3.552.118.399 rupiah. Di proposal sebenarnya sudah kami cantumkan nomor rekening dan QRIS sudah ada di sana Bapak dan Ibu. Jika berkenan boleh membantu kami, dan itulah tujuan kami datang ke sini sekaligus membawa hasil UMKM dari 2 distrik yang kami bawa di sini, dari distrik 3 Humbang juga dari distrik Samosir. Maka dengan bantuan untuk perjalanan kami atau kunjungan kami saat ini akan meyakinkan kami bahwa tahun ini kantor itu akan jadi. Demikian harapan kami buat kita semua. Kiranya melalui gereja ini, niat besar ini boleh jadi tahun 2024 ini. Atas bantuan dan pertolongan Bapak dan Ibu, kami ucapkan banyak terima kasih. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita salu nak diamu amang dot inang.
Andorang sota mulai acara parmingguata anon sae dung sidung maka tidak kon haporseaon marede mangkor ama tapasada marwata martangiang na hohom maida. Amin. Tabuji matuhata mari tehite buku ede nomor 10 sada ayat sada 2 dot ayat 5. Mari tehite gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus,
dohot goar ni ton di perbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Endehon hamuma di Jahoba ende na imbaru, ay nunga di pambahen ibana akka halongangan, nunga di pabotohon Jahoba hatuahon na, nunga di papatar ibana atigoranna diadopan ni akka si pelebegu, nunga ditupai tangan siamunna na badiai ibana. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata para sirohan na sumurung, idok hatamdo, ikon manahon hami, jalan materap dohot Tuhan Yesus Kristus, asarap hami dohot ibana tua sangapon, say parohai mahami, asa uddu hami tulomoni roham, jala hot hami dia porsiaon nature, asa totong makirim dia heon, dohot dia sangapon sogot, sila nomutu akka na porsiadiho. Amen. Hatta, tangyo kamu mapati ni debata, imam pati parjolo sahar rodi pati pasapuluhon. Pati parjolo, audo Jahoba di Batam, ninna di Batata, dan jadi marakup au bahenomu di Batam. Pati paduahon, dan jadi ganalmu jala dan jadi sumanomu. Manang ahan na di banua gicang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na diturun di tano, yang go tunggabe si sombaon, manang si oloan, pati patuluhon. Dan jadi dohonon goar ni debata yang go suture dalan na, ay hona uhum na dosogot akan na marsineang di goarna, pati pahopaton. Ingot amu ma pabadion hari minggui, inaonom hari hama hula hamunas sa siulamu, alai yang go hari papitoni, hari para danin Jahoba di Batam doi, dan jadi ho mangula anggo dinasadari, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahilai, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isini hutani halap pe, namang ebati hutam, ay dinonom hari do di topa de bata, langit dohot tano, dohot laut dot nasa isina. Dungi maradian do ibana di hari papitoni, di baheni do umbahen na di pasu-pasu de bata Jahoba, hari paredan nai jala di perbadiai, pati palimahon. Ikon pasangapon mudo na torasmu, asa martua ho jala leleng mangulu, di tano na nilehon ni Jahoba di Batam diho, pati panopon.
unak ko membunuh, pati papituon, unak ko mangalakup, pati pawaluhon, unak ko manakko, pati pasiyahon, unang holo, maka tidak kon hata na sotudu, maralohon dongan jolma, pati pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas di donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripen di donganmu, manang na poso na bawa, manang na poso na boru-boru, manang lobuna manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Pehado pandok ni debata taringot tu pati na sapului, oddo. Audo Jehovah debatam ninna debatata, pargogo na sohatu dosan jala parimas, siluluon dosa ni ama-ama tu pinoparna, rodi sudut patoluan rodi sudut pahopaton, pinopar ni akan nasogoroha diau. Alai asido roh aku diakan nama ribu-ribu, akan nama holong ni roha diau, nasa mangalosi patiki, atong rap mangido gogo mahita tutuhata debata, lau mangulaon patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulaon na khombar tu patik mi. Amin. Tatopoti madosa tanagodangi diadopan itu hatta martangi yang mahita. Ale debata nami namarasi rohat jalan abadia. Ama nami marite hide Tuhan Yesus Kristus. Manang piga hali hami rotu jolom, wilala hami rikot doa sini roham di saluhut hami ala pardosa. Alani ido humbahan na upasere pami diri nami sadarion di jolom. Jalahu para topot hami, tung na jot do hami manimbil sian akadalanmu nabadia. Tongon biru-biru na lilu, say unang pabali hami sian jolom, alani dosa nami i, ay dang dihalo mohon roham, hamatean ni akka pardosa, alay hamubao ni rohana do lomo ni roham, asam mangulu, sesama saluhut ageduon nami doh pangalasan nami, mari tehite pangulu nami nasasadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus, say pahot maasi ni roham dihami, mari tehite panindangion dohot agogoon di tondi parbadia, asa tarapul situtu rohanami manjuho, asa patun, tigor, jala daulat ami mar pangalaho, bahen asa ngapon di goarmu nabadiai. Amin.
Hata baga-baga taringo tuha sesani dosa. Musat pe akadolo, jala humudal akarobean, alai yang go parasi ni rohaku, nasot tupa musat siako, jala pada ni hada mayoku nasot tupa humurdid, ninna jahoba siasiho, hasang apon madi debatana di gijang. Hata ni debata nagabe turpu ni epistelta di minggu takkan tateon ima na di enet sian Matius biddu 15 sian ayat 8 sahar rodi ayat 20 tajaha mama sikat sori ayat 20 rap menjaha samaita di pasangap pamangan ni bang sondo au alai yang gorohana sida daodo sian au dalam magopodo pambahenan nasida pasangapon au ai poda ni jolma do di podahon nasida laos di joma natoropi itu jolona didokma tu nasida tangi jala parate ateon hamuma dang tungga beramun jolma hinorhon ni nabongot sian pamanganna naruar sian pamanganna ido mangaramuni jolma dungi didapoton akasisian nama ibana nin nama iboto hodo tahe nang targasip aka parise umbege hata oddeng alelin nama mangalusi sibton bubuto donas cuan nasian dang dibantu pasombuhamu manasida aka partogi na mapitung donasida manogu na mapitung alai molona lonap manogu na mapitung targodung donasida duasa dungi nina si Petrus namandok ibana patorang makuhang pama odeng jadi didok Yesus mah tong dope somarohan nang amu dang diatu si hamu nalau tuha dona bongot sian pamangan dungi bolong tuhundulan nasod alai akan naruar siang pamangan sian rohadoi hehe losi do mangaramuni jolmai ai sian rohado hehe aka pikiran na jahat pamunuan panalkon arorangan anakoan hatagap-gap dohon pasayon tak maita akaido na mangaramuni jolma alai dadaramun jolma anggo mangan somar buri ido sahatna martua do akan natumangihon natani debata jala na upyapsa amen Bapa
taha tidak ko maha porseotai, songo nahina tidak ko nidonganta saha porseaon, disandok portibion, rap mahita mandok, au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumapalangit dohot tano, au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, ima na tinibuni si Maria, na gabe-gabe siya tondi parbadia, andorang soha bubuan, ido tuhatta, na tumona bernit, di pangumnon si Latus, na mate tarpaja do ibana diaw pinarsilang, na tua dumanwa dorudung ditanom, na mulak mangolo di hari patuluhon, na manai tu surgo, lahudul tu siamun di debata Jehovah, amanai pargogo na sohatu dosani, disima ibana pay mulak sogo tu tanaon, mahu malak na mangolo dohot na mate, au porsea di tondi parbadia, jala adong sada huria na badia, huria atau pani ala Kristen akan na badia, dohot dia sesani dosa, dohot dia taina mando, mulak mangolo do sogut daging ni halak nong mate, dohot dia ngoluan na sora sudah. Amin.
Tatangihon ma tikting na masa di Huriata di HKBP Rawamangun Minggu 28 April 2024. Pertangyangan Wek Rabu 1 Mei 2024 pukul Web Tada Wek Pisangan Gading Raya Bagas ni keluarga Firman Nainggolan Itua Hotnide Borusinaga Jalan Gading Raya 2 Gang E4A nomor 10 sada RT 008 RW 010 Pisangan Timur Jakarta Timur. 2 Wek Pulau Mas Kapung Baru Dibagas ni keluarga Firma Parulian Tarihoran, Florida, Boru Simanu Kalit, Jalan Swadaya nomor 27A, RT 006 RW 0 Sia, Pulau Mas, Jakarta Timur. Kamis 2 Mei 2024 pukul 10 Sia Wek Hutan Kayu Kayu Manis, dibagas ni keluarga S. Siringo-ringo Boru Lubat Tobing, Jalan Cendana 2 nomor 2 RT 001 RW 011 Hutan Kayu Selatan. Pertangyangan Parhalado Dohot Keluarga Selasa 30 April 2024 pukul 10 WIB Maringanan di gereja Patupaudo Pertangyangan Parhalado Rap Dohot Keluarga. Parhalado Huriata Rap Dohot Keluarga Asa Madohoti Pertangyangani. Padidion Nabadia Minggu 5 Mei 2024 di Parmingguon pukul 10 WIB di Patupado Padidion Nabadia Tudak Danak ruas ni Huriata nanaing mapuan ianakonna majalo padidion nabadia asaro mandaftar uhut marguru hari Jumat tanggal 3 Mei 2024 pukul 10.30 WIB di gereja jala dibuan ma surat pengantar sian Wix ituana fotokopi akte lahir dohot kartu keluarga. Pertangyangan Naposobulung HKBP Rawamangun Patupaon ibadah Naposobulung Wik HKBP Rawamangun 5 hari Sabtu 4 Mei 2024 masuk pukul 10 siawib inganan dibagas ni Dobrina Pangaribuan, Jalan Kayu Jati 5 nomor 26 RT 002 RW 005 Wik Balap Sepeda Naposobulung Asa Madohoti Partangyangani. Pelantikan fungsionaris Dewan Dohot Seksi Minggu tanggal 5 Mei 2024 di Parmingguon pukul 10 WIB Patupaon pelantikan fungsionaris Dewan periode 2024-2020 Dohot pengurus seksi pendamping remaja para remaja periode 2024-2026 AKBP Rawamangun Pinangido tu akka goar naung tarpilit asa mandohoti pelantikani. Kunjungan gerejawi Minggu Sadarion 28 April 2024 AKBP Distrik Tolu Humbang Rodot Huriata HKBP Rawamangun Mangido Pangarupion Laho tu pembangunan gedung kantor HKBP Distrik Tolu Humbang ruas ni Huriata asa pasidohot mangurupi pembangunan ni marhite basar
kopi dohot kotak naung pinarade ni huriata di pintu masuk ni gerejata. Parhehehon sekolah minggu sadarion ima pembukaan parhehehon sekolah minggu HKBP Rawamangun. Aka kegiatan boima ijaha di Harotas Tikting. Pembukaan parhehehon sekaligus papungu dana laho mendukung pelayanan sekolah minggu marhite konser mini anak sekolah minggu ima pukul 10 tolu pukul 16.30 dohot pukul 10 siawib. Kolektan sadarion ima sian sekolah minggu tipul majaha tikting adong do sambutan sian sek sekolah minggu. Today akada danak sekolah minggu rap dohot akanatoras asa dohot partisipasi di kegiatan parheheon sekolah mingguon. Informasi boy jalo sian guru sekolah minggu nabe. Penerimaan pelajar studi khusus. Dibuka gereja tado pendaftaran penerimaan pelajar studi khusus. Dohot hatotuan nabui jaha di Harotas Tikting. Formulir dibuat mas yang kantor sekretariat gereja Ganuk hari kerja. Pendaftaran ditutup Minggu tanggal 10 Mei 2024 dalam mulaat tama parsiajaran di hari Sabtu tanggal 25 Mei 2024. Penerimaan mahasiswa baru STT HKBP Pematang Siantar. Sekolah Tinggi Teologi Huria Kristen Batak Protestan Manang STT HKBP Pematang Siantar membuka pendaftaran gabe mahasiswa baru. Pendaftaran dibuka di tanggal 22 April sahat tanggal 7 Juni 2024. Ujian seleksi tanggal 11 sampai 21 Juni 2024. Katorangan lebih lengkap boima menghubungi Luciana Parhusip HP 0822 tolu 52 di Masia Setiawalu dohot di web HKBP Rawamangun. Donor darah. HKBP Rawamangun rap dohot Palang Merah Indonesia Manang PMI Patupaun donor darah di hari Minggu 12 Mei 2024 pukul 30 WIB di ruang Timoteus dohot Lukas dohot syarat boi dijaha di Harotas Tikting Manang di web HKBP Rawamangun. Ruas Nataba Minggu sadarion tajalodo gabe ruas Nataba ima tada keluarga David BH Titorus SHMH Cindy Priscilla SH Rap dohot sahalak yanakon nasida Rosian HKBP Resort Nagatimbul Toba. Alamat Jalan Rambutan Kapin Raya Perumahan Puri Kapin Persada 2 Blok F 6 RT 004 RW 04 Jati Bening Baru Bekasi Wek Duren Sawit Perserahan. 2. Sahalak Namar Baju Yohana Mian Elizabeth Tambunan Rosian Persekutuan Oikumene Umat Kristen Manang Pouk Graha Prima Tambun. Alamat Jalan Nusa Indah Pitu Blok 40 nomor 150 Walu
Pondok Kopi, Jakarta Timur, Wek Duren Sawit. Tolu, keluarga Jewandi Tihotang, Yesis Suryati Boru Panjaitan, Rosian HKBP Simpang Limun, Resort Medan 2. Alamat Bojana Tirta, Blok E nomor 40 Walu, RT 004 RW 015, Pisangan Timur, Jakarta Timur. Tuhatama nama masu-masu nasida gabe ruas nama ngolu di tonga-tonga tarlumobi di jolo ni tuhatta. Tikting na naing marbagas, tikting parjolo, naing manjalo pasu-pasu parbagason ma, David Erikson Batubara, ruas ni HKBP Resort Perumnas Tangerang, anak ni Amata Situa Cusni Batubara, tubuh ni Inata Ernawat Burugultom, Dohot Orwana, Grace May Trin, Boru Panjaitan, ruas ni HKBP Resort Rawamangun, Wik Penggilingan, Boru ni Amata Padita Sahatahi Parulian Maruli Panjaitan STH, tubuh ni Inata Jungjungan Teksina, Boru Hutagaul, Pamasu-masuon hari Sabtu 10 Mei 2024 di Gereja HKBP Resort Perumnas Tangerang. Tikting Paduahon. Bed 2, naing menjalo pasu-pasu parbagason ma, Andon Patuan Sianipar, ruas ni HKBP Resort Serpong Tangerang, anak ni Amata Perlindungan Sianipar, almarhum, tubuh ni Inata Bet Paudir Boru Hutasawit, Dohot Orwana Patricia Geopani Boru Tarihoran, ruas ni HKBP Resort, ruas ni HKBP Wik Resort Rawamangun, Wik Pulau Mas Kampung Baru, Boru ni Amata Firma Parulian Tarihoran, tubuh ni Inata Reinhardt Florida Boru Simanung Kalit, Pamasu-masuon hari Sabtu 10 Mei 2024 di Gereja HKBP Resort Rawamangun. Tikting Paduahon, naing menjalo pasu-pasu parbagason ma Marudin Sinaga, ruas ni HKBP Sisalak Depok, anak ni Amata Pardamaian Sinaga, tubuh ni Inata Kandida Boru Tampunan, Dohot Orwana Indah Pratama Sari Boru Manik, ruas ni HKBP Rawamangun, Wik Duren Sawit, Boru ni Amata Robinson Manik Nahinan, tubuh ni Inata Ina Borulingga Nahinan. Pamasu-masuon hari Sabtu 4 Mei 2024 di Gereja HKBP Sisalak Depok. Tuhatama nama masu-masu nasida gabe parsaripeon nadenggan di tonga-tonga ni Huriata, tarlumobi di tonga-tonga ni jolo ni Tuhatta. Namoding na di hari Rabu 24 April 2024 nunga jumolo moding sahalak ama Itua Daulat Jannas Ditopul SE umur 71 tahun, kinabaluon ni Inata Marta Magdalena Yanipar, alamat Jalan Sunan Apel nomor 5 RT 005 RW 015 Rawamangun, Jakarta Timur, Wik Kayu Jati Sunan Giri, tuudean di hari Jumat 26 April 2024 di TPU Pondok Kelapa, Jakarta Timur. Pilihan Dohot Akka Udut ni Buah-buah Tajahama di Harotas
naung pinaraden ni huriatta di pasu-pasu de batama akka barita masa dohot ulaon akka sipatu paota bahen sangap ni gowarna tongonima tikting di huriatta Minggu Sadarion. Horas dihita saluhutna. Yang kami hormati Amang Pendeta Resort, Amang dan Inang Pendeta Fungsional, Amang dan Inang Sintua Parhalado, Amang dan Inang Dewan Koinonia, Marturia dan Diakonia. Yang kami kasihi anak sekolah minggu, orang tua anak sekolah minggu, dan para pelayan sekolah minggu, dan juga seluruh jemaat yang ikut beribadah pada pagi hari ini. Puji dan syukur kepada Tuhan karena kita semua dapat beribadah pada hari yang indah ini, bersekutu memuji nama Tuhan. Kami di sini, seksi sekolah minggu, datang menyapa seluruh jemaat dalam acara pembukaan Parheheon Sekolah Minggu tahun 2024. Jemaat yang terkasih, pada bulan April dan Mei ini, Sekolah Minggu akan melaksanakan rangkaian acara Parheheon Sekolah Minggu dengan tema Bangkit dan Bersinar seperti yang tertulis di Matius 5 ayat 45. Kegiatan-kegiatan Parheheon tahun ini dilakukan baik secara internal maupun eksternal. Kegiatan eksternal yang berupa festival paduan suara anak dan kompetisi futsal anak akan diadakan antar gereja, baik Kristen maupun Katolik, di wilayah DKI Jakarta, sebagai bagian dari pelaksanaan tahun Oikumene inklusif. Amang dan Inang, saat ini gereja kita melayani anak sekolah minggu sejumlah 750 anak dan terbagi dalam 13 kelas, mulai dari prateka non-mandiri sampai dengan kelas 9 atau pra-remaja. Adapun kegiatan yang dijalankan selama tahun lampau ini, yaitu kegiatan harian sekolah minggu berupa kelompok baca Alkitab dan hafal ayat Alkitab. Anak-anak di sini diajar secara mandiri membaca Alkitab 2 pasal sehari dan menghafal ayat Alkitab 1 ayat setiap hari. Kegiatan dan yang kedua, kegiatan peribadahan dan pengajaran kelas. Ada 3 jadwal peribadahan setiap minggunya, yaitu 2 kali ibadah di Gedung Sinantam dan 1 kali ibadah di ruang Timotius gereja kita. Setelah ibadah dilanjutkan juga dengan pengajaran di setiap kelas yang dibantu oleh guru-guru sekolah minggu kita. Ada juga kegiatan lainnya yaitu fellowship sekolah minggu dan fellowship pra-remaja. Di sini untuk memberikan pengajaran yang aplikatif dengan kehidupan anak sekolah minggu. Seperti contohnya yang telah kami lakukan yang dibawakan oleh psikolog anak, yaitu mengenal tubuhku yang merupakan bait Allah. Lalu kegiatan ekstrakurikuler, ada 4 kegiatan ekskul, yaitu paduan suara yang terdiri dari 3 kelas, tagading yang terdiri dari 2 kelas, futsal yang terdiri dari 2 kelas, basket terdiri dari 1 kelas. Kegiatan ekskul ini dibuat untuk meningkatkan talenta anak-anak sekolah minggu
mempererat pertemanan, sportivitas anak-anak sekolah minggu, dan juga mempersiapkan anak-anak sekolah minggu dalam menjadi bagian dalam pelayanan di gereja kita. Ada juga kegiatan tahunan sekolah minggu, yaitu Paskah, Parheheon, sekolah minggu, sekolah Alkitab liburan, evaluasi kenaikan anak, dan juga perayaan Natal. Untuk orang tua anak sekolah minggu, kami juga mengadakan seminar orang tua yang merupakan wadah untuk merecharge kembali semangat orang tua sebagai pemeran utama dalam pendidikan iman anak-anak. Kami juga membuat kuesioner untuk layanan sekolah minggu, di mana tujuannya untuk meningkatkan pelayanan sekolah minggu. Kami juga di dalam kuesioner itu banyak mendapatkan masukan dan evaluasi dari orang tua sekolah minggu atas pelayanan yang kami lakukan. Ada juga kegiatan eksternal. Selama tahun 2023 ini, sekolah minggu mengikuti berbagai kegiatan yang dilaksanakan oleh distrik dan juga PGIW, serta hasilnya meraih prestasi, yaitu juara 1 dalam lomba cerdas cermat Alkitab di tingkat PGI DKI, dan juga kami meraih lomba futsal, kami meraih juara 2 sedistrik DKI Jakarta, juara harapan 1, 2, dan 3 untuk lomba vokal solo SMP distrik DKI Jakarta. Kegiatan lainnya adalah Christmas Joy. Anak sekolah minggu HKBP kita secara rutin juga melakukan aksi kasih. Dan di tahun 2023 sebanyak 500 tas dan juga alat sekolah kami berikan untuk anak-anak sekolah minggu yang ada di 7 gereja Bonapasokit dan 1 unit keyboard untuk mendukung peribadahan di gereja HKBP Sibodiala. Amang dan Inang serta jemaat semua untuk melayangkan kegiatan sekolah minggu yang cukup banyak ini, tentunya gereja membutuhkan topangan dari semua jemaat, baik berupa moral dan material. Untuk itu, dengan rendah hati, melalui perayaan Parheheon ini, kami meminta dukungan Amang dan Inang serta semua jemaat melalui pemberian dana pada amplop yang telah tersedia, yang telah dibagikan tadi. Dan kepada teman-teman Naposo Bulung, kami juga mengajak untuk mari ikut bergabung menjadi guru sekolah minggu. Karena jumlah GSM atau guru sekolah minggu kita saat ini masih 27 orang dan masih jauh jika dibandingkan dengan jumlah anak-anak sekolah minggu kita. Akhir kata, semoga dengan semangat Parheheon tahun ini, seluruh komponen sekolah minggu menjadi bangkit dan bersinar, memancarkan kasih dan kebaikan Tuhan dalam setiap aspek kehidupan kita. Selamat Parheheon, sekolah minggu, Hehema Sekolah Minggu HKBP Rawamangun. Horas.
Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramoti ate dohot pikiran munabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Amanami inanami ruas ni huria. Hatani debata di tonga-tongata di manugoton nagabe turpuk jamita nalaho sitangi honotta pataruhita tungolu na toktong marpakirimon dilasni roha ima sian pesalmen bidu 22 mamuk kamai sian ayat 26 sahatu 32 tabuka mabibel tabe pesalmen 22 ayat 26 sahat rodi ayat 32 songonom madidok asa hodo haroroan ni puji-puji aku di tonga-tonga ni huria nariai gararoku ma aka baga-bagaku di jolo ni aka na makabiari ibana say mangat dosugot aka nadangoli jala butongan ikon mamuji-muji Jehovah do aka nauso-uso di ibana say humica do rohamuna saleleng-lelengna ingoton ni isi niliat portibion mai gabe mulak manasida tu Jehovah jala marsoba tu jolom dosogot sude akamar gani parbegu ai Jehovah dono punaharajaon jala panggonggom di akaparbegu mangan jala marsoba dosogot sude akanaguk nahum di tanoon marsinggang tujolona dosogot sude akana marsikor rodi nama tegasing saya dong do pinopar ni manusia na manguloy ibana akan na mga naringoti Tuhani tu pinopar na sugot rodi akan nasida sugot majamitahon hatigoran na tuhalak na sorang muse pabuwa ibana do pasuton disido yanggo sahatna amanami inanami saluhut na hitaruas ni huria na hinaholonga di bagasan Tuhan Yesus Kristus minggu sadarion ima minggu kantate jala minggu na palimahon minggu Paskah saya toktong mataingot jala ta paratara tong haporseota pakirimota mangida pardalanan ni saluhut ngolutta sian sodang ni asinirohan ni Tuhan debata marhite Tuhan Yesus jadi saya taingot taida mangolutta toktong na sinodangan ni holong ni rohan ni debata di saluhut ngolutta say di parata-rata jala di pahehehi tatoktong di siganup minggu Paskahon mulai siang minggu Paskah na parjulo dungi tu minggu Quasimodo geniti tu minggu Misericordias Domini tu minggu Jubilate laos disadarion tu minggu Kantate na yang didok tu hita saluhut na molo taingot pabahenan ni Tuhan Yesus di bagasan ngolutta idaot tama ng tujuan ni ngolutta di Portibion ganup hita ganup ngolutta ganup ari-arita idaot tama ngolutta di bagasan asinirohan ni debata jala molo tapaingot-ingot pardalanan ni Tuhan Yesus dinamanaon ibana dinalaw humokop hita na di patorang
jala di pajojor di minggu panaonon satu minggu paskahi, naing idaota matutu ganup jolma sudedo marsitaonon. Ganup jolma sudedo mangadopi hamaolon. Ganup jolma sudedo mangadopi hapariron. Idama Jesus debata nagabi jolma tong do mangadopi hapariron. Ala naung gabi jolma ibana. Jesus debata nagabi jolma, anak ni debata nagok huaso dang lipe ibana sian pardangolan. Alani ida matungolum jolma biasa dohita namar daging molotung taadopi hamaolon hapariron molotung taadopi akka pardangolan taadopi akka hamaolon di tonga-tonga ningolutta danga pala nagabe napitor luar biasa manang nagabe soasi rohani debata tuhita. Alai naing idaota ma lamu bagas marhite-hite pabahenan ni Tuhan Yesusi. Laos marhite pesalmen 22 on. Adorang so mate Tuhan Yesus di hausilangi di padohanna na paopaton di dogma Eli lama sabahtani sian pesalmen bidu 22 mai dienet di dogma na di ayat sada boyan notajaha di jabu pesalmen 22 ayat 2 di dogma buti ali debataku boa satung tadi konommu au sai madau doa kahatani anggukon sian hatuoku. Jojo do hita manangihon, jala taingot do hata Eli lama sabahtani, alaidang apala taboto siya dia haroroanna. Di minggu sadarion, di pataru hita sian pesalmen 22 di guari maon pesalmen mesianik, Mazmur mesianik, nama cai uli situtu. Jala molo di bahasa Indonesia adong do nama bahen judul nyanyian di ayat sada di dok untuk pemimpin biduan menurut lagu Rusa di Kala Fajar. Dia deho maon gabe songon sada ede nama cayuli di parbicar ni mataniari. Di dokon songon edeni lagu menurut Rusa di Kala Fajar. Jala molotaida memang aka tarhira hamaolon, tarhira aka parniahapan nahacit do di pajojor di bagian na parjolo di pesalmen 22 on alai taida madohot denggan molo gabe lagu ratapan nyanyian ratapan dang nagabe holam marpusat tu hamaolon dang namar pusat holan tu hinadangol dang namar pusat tu hapaeton ni parngoluon halak na jonok tu debata jala na mga sahon debata dang na say mga dungi ibana say tumatangis ibana mulutung didok Allahku, debataku, boa satung tadi konom mau, alai sada ede pakiri modon, sada ede na pahehehon, jalan na pahoton dirina, pahoton haporseaon na, asa holan tu debatado ngoluna toktong. Ido asa taida, mulutung pedi pajojor ibana, mulai sian ayat sada sahat rodi ayat 25 akka hamaoloni satu ayat 22 alai ida mamulai sian ayat 20 tolu sahat rodi ayat na mangihut uli si tutu
didokon par pesalmeni gabe panidangion marede ibana jalai dokon jamita honokku ninna di ayat 20 aka saluhut pabahenan ni debata. Idama uli situtu akan masa dingoluna sian hamaolon di edehon gabe pahehehon ibana laho makalason laho patotahon aka saluhut nangoluna holandi debata. Sungguh luar biasa bagaimana jauh-jauh di perjanjian lama dari Mazmur sendiri sudah menubuatkan akan kedatangan Mesias yang akan menderita itu. Menubuatkan Mesias yang akan menjadi juru selamat itu, yang harus menghadapi, menjalani penderitaan, dan sesudah itu hidup di dalam puji-pujian, hidup yang menjadi kesaksian, bahkan hingga anak-anak bayi yang belum lahir sekalipun. Aka pada bisuk penafsir madok manguduti tiki diado pihamaulonon sada do posni roha nasida na debatado pamonakos saluhutna jala di buan maon dienet maon sian namasa tungulu ni halak Israel na naing dipusa si Haman di zaman ni Ratu Esther. Jadi naing dipusa si Haman ma sudi halak Yahudi alai uju sahat tu si Esther di dokma martangi yang mahamuto luari to luborngin marpuasa dungi pe asalawawan non mengado perajai ninna jala lausod to luari to luborngi tong naniulan ni Tuhan Yesus di tanom ibana alai hehe muse diari patoluhon. Ruas ni huria na hinaholongan ni Tuhan Yesus totu sahalinari sudedo hita adong aka pardangolanna. Sudedo hita mengadopi aka pergumulan na masing-masing. Alai taingo ma ngolutan naung sinodangan ni Paskah. Ima barita hamonangan jala didokdo disi naung dihamonakon Tuhan Yesus do ngoluni saluhut na tinopana jala toktong lehonon na hamonangan alanido bolo markantate mangedehon edde puji-pujian gabe ta parbadiai madirita ta parbadiai rohatta nang ngolutta holantu debata asa mulut taparbadiai kita mengkhususkan mengkuduskan diri kita kepada Tuhan untuk Tuhan ahp nata adopi dang besai holan hamaoloni nasai tapajujolo di ngolutta dipikirata nang diganup aka pakatayota dang holan hapaetoni pajojor-jojorommu di ngolum. Dakolan akan ahaciti pajojor-jojorommu di sadok pakatayommu. Dakolan hapaeton haparironi pajojor-jojorommu di sadok tangiangmu. Jala di pardopahammu pe dang sayholan hapaeton. Dang melos bohi. Dang bohi namardangol. Dang bohi sahira na suadong asini roha. Dang bohi sahira na suadong bepakirimo marsugut. Alay nang uju adong akahamaolon. Parsahiton. Ngolu ni halak na maredde. Na mamuji na pabadiahod diri na tude batama. Asaunang songon na didok na kaningan na di episteli. Pamangan ni bangso o mamuji-mujiaw. Alay yang gorohana daodo sianaw. Unang seganu minggu hita maredei
pamangata mangedehon ede puji-pujian, alay bohita dang adong bohi na marpos ni roha, lala murhing. Dang adong bohi na patuduho kolong ni roha, lala marsuhi-suhi, maranganangan, jala saituki. Alay na yung dipataro matutuhita, mulo ta jauhon goar ni debata. Gabi iba na manaubalga, na marsangap, jala disido ro debata. Mulo ta jaha di ayat 4, di dokon disi, alay na badia do anggoho marhabang sahon aka puji-pujian ni Israel. Padahal engkaulah yang kudus, yang bersemayam di atas puji-pujian orang Israel. Las situtu jala di halomohon debatado, paredeon diaka nabadia na porsea di bagasan ngoluna. Alanido di pataru hita akan na porsea na mangida ngoluna nong sinodangan ni silang ni Kristus nong dihamonakko di paskahi na yung didotu hita ahape dia dopiho maredeho edehon ede puji-pujian jala jogo warni debata dang besay songon akan na jolo ede niya kahalak kita memang adong akahaparirod didok songon hala na soporsea dia kahapuguson na didok dang naturpuk taha moraon da amang sabil maminum tuak manang muludang rorok kakma say maredey maibana sapatani si onopung buasa dang rowin na ro matetangga mga lusi dak sapata si patuni si onopung ninna manang deba akanaung didok nga mangului bana di bagasak kaporseaon nga mangihut Tuhan Jesus alay mulo marsirang ibana do na inaholongan na tuamana maredi bana muse tu dia ho amongin na amang tahe parir ningulum martangi ako nakaning idoko adong dua mana di surgui alay dung tu tanomani idoko ko tu dia ho among ngay si takas tu tanomani haporsiao ni madok tu banua gijang alay yuhar muse ipabalik muse tu dia ho among boy matutusongon niya kapamangan na mangedehon aked de puji-pujian alay roha doho pikiran dang badia tu debata alanido sahalinari na marpaska makamon di hamonakot debatado saluhu nangulum alanitung bohape didok tuhita molo adong hapariron hamaolon unak ko marungutungut unak ko say marbete-bete, unak ko say holsoan, alay marede maho, ay diedemi, laos disido ho pasangapod debata, jala laos disido debata, mangalehot tuho gugo. Tabuk ka jebukwe deta 432. 432 adong do disipar dangolan dosa dohot akaharamunon na mabay maila alay didok mabuti sian hurungan ni dosa kiro au tuho tuhaluaon di mudarmi Jesus au ro tuho nasarohaku malum hipas gabe mamora nang pepogos sian jeaku ro au tuho Jesus au ro tuho sian ilakunang ramuki ro au tuho gabi iyas nang rohaki Jesus au ro tuho sian holsoku tu sonang mi sian rudutu tu damemi sian arsaku tu holong mi Jesus au ro tuho ida mangolu ni naporseai na maparbadiaho dirina, rohana, pikiranna, dang gabi sok suci, dang nagabi munafik, alay diakui do, adong do persoalan, adong do hailao do sa hubaen,
ramu doau alai gabiyas, adong do persoalaku holsoa doau alai roau tu sonang mi, rudu do pikiraku alai idama roau tu ho, adong do arsakku alai hubuat do tu ho, dang nagabi madokko ni bana, ala namar debata au, namang ihuto Tuhan Yesus au, dang adong holso, dang adong dosa, dang adong si pikiran, di do ibana adong do alai tung hubuat do tu ho. Jalalau somma di dokon huriata menjadi singing church, megabe ed huria nama redde, huria namar sitidangi. Hita ruas ni huria edde tai, i magabe panidangiota tu akapinoparta. Unak kolan ungut-ungut, hapaeton, hapariron, hapogoson, haci ningolu, rumah tangga na sudinggan, pangalaho na sotama, unak kolaninya di pabigi-bigi geleng ganupari. Alai panidangiota, tuak kasuduk no posoi, ima debata na rodingoluta. Jala Jesus nong makamonako kita. Dalani ma aka parsoryon ningolumi, di bagasan nama muji-muji debata. Taidehon 432 ayat 2. WD 432 ayat 2. Siani lagu nang ramuni roh Pos roham ayat 3. Ganguni rohata ding mai Jesus auro sai haposaku Amen martangiang mahita. Ali debata amanami ho madihami jalahami madiho. Debata nasatia, debata parholong roha, nasaluhut patar diadopan mudongolunami. Dangadong nalipe satokipe ngolunami diadopanmu. Jala di bagasan asi dohot holong ni roham do ngolunami.
sahat tuari sadarion. Tutu adong do aka naborat, adong do aka parsorion, adong do aka pergumulan ningulu nami marsada-sada. Di rumah tangga, parianak konon, parkarijuan, parsaoran, nang saluhut tahe. Alay mauliate ma, dang inagabe situjuon ningulu nami. Jala dangi nalaho mabuan ngulu nami, alay tung na diopaho do hami, diirik ko do hami jala ditugu-tugu ho, ay ido padan mutu hami, tu saluhut na akan aporsea, hodo debata na manoktong, na madokot tu hami, na opaommu do hami saluhut na, sahat rodi na matua, sahat rodi na ubanon, ido tahe di dokho. Mauliate maliamang, molotung huay hami na mauli, manang parsahitoni, manang akahangalutoni, molo alani diri nami do, dang margogo hami, alay tung alani holong ni roham, jala holan hagogoon na siya koido, tarlumobi tahe, dakolan mamolus buti, songon halak naung di hamonakoko, gabe marpanidangi mahami saluhutna, marhite-hite akan namasahi, dalammu may manugu hami paconokko tuho, jalai gabe dalan nami, gabe sitidangi, madokko tu saluhut portibion, tua kapinopar sudut na uposo, idama, nang peadong akan natado pisongonon, satia jala margugo do hita baheno ni debata ima dohonon nami gabe marpos ni roha mahami rumah tangga nami yanakon nami nalaho madalani saluhut akka ari-ari na pinasahatmi jala marpos ni roha mahami mangulahon saluhut na akaulaon nami dakolan na say holsoan marsak martutukian alay tutu si tutu marpos ni roha mahami diho. Di bagasan Kristus Jesus Tuhan nami, hupasahat hami mangulu nami tuho. Amen. Tauduti marede mahita, laos tapapungu pelian na umuli tuadopan ni debata.
ayat na mangihut rimahita jongjong. Puji Tuhan, haleluya. Puji Tuhan, haleluya. Sangapa di debata. Amin. Irutona Tuhanku, Raja namo nami. Lumili undalanmu, tulus malak kami. Puji Tuhan, haleluya. Puji Tuhan, haleluya. Sangapa di debata. Tatangiakon mapilian na tapapungon tuadupan ni debata martangiang mahita. Ali debata ama namin na di Banua Gijang. Podo haroroan ni saluhut si leon-leon na dinggan dohot na sa ulibasan na mauliutus. Hupasat hami masyan na nilehon mitu hami pilian nami tuho. Say jalo may gabiwap na hutsus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasyak kami pilianon, pati bulhon harajaon mo, dito nga tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam utada hami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali ama namin na di Banua Gijang, say pinarbadi amaguar mo, say Roma harajaon mo, say saut malomo ni Roham di Banua Tongaon son na di Banua Gijang, lehon matuhami sa darion hanguluan siapari. Si sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namardosa tuhami. Unang hami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasan dami, jalo hamu ma pasu-pasu sian debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaorhon madamena tu.